Todo jasoi que por vai pagalo ese. Logo lle está de gasoil. Ou a cubierta de riba. Do picaron polo cero, o único que saía por suspiro. Sería. Como chega moito Me cago na Virgen. Non picar para nada, xa. Dixen eu, Aí estaba, aí poquillo estaba seca a cuberta. Vamos a mirar ahora. Ai, mira. Saí. Dai un café de Canta presión, Ah, esto, hostia, aquí. A ver. En casa, en casa. Eu vine en casa, claro. Cando vai a clavar aquí 23 kilos por todos lados, bravo. Eu tenho que pensar, esa No, esa de aí. E de aí yo tengo claro perfectamente el vídeo, entiendes? E é bueno, Gravo como cada día, vamos andando, hago plata con mi faena aí grabando, ¿no? Grabando está chido. E logo café aí, pero iso porque temos inconveniente todo. No, porque a mí si me dejas a pequena nas 4 horas parou. Porque eu teño que tomar un exercicio. Non te preocupes, que o exercicio tamén é unha cosa como momento tamén, non? Que todo eso? Vai tomar polo culo, corre. Artista sal del medio, artista. Ah, hai 1000 litros de gasoil arriba tirados. No, sí, tío, Sí, ya vamos a gasoil. No llego a ver así. Está todo enojado de gasoil arriba. Que tira? Como, por que é iso? Me voy a la mierda. É unha bobada para nada, tío, porque si non. Os capuchinos se repleta arriba. Se botaros fora, a pisa. Isto é unha merda. Eu que sei, se non está chegando o gasoil para arriba. Pois aí lle parece. Claro. Se non se repleta. Pois o da nevera como cheira gasoil de nevera, Sí, nada. fora. Esa de aí, pa nada, no. E cando foron a buscalo. É que é mellor que non haia. Que mellor se dixo o mellor. Cantos queres? No, pa qué? Eu frito eu como, eu, pero con arroz eu. Yo lo odio, yo lo odio. Fritos aínda están bons, non? Fritos aínda están bons. Sí, rebozado. Pero así Sí, rebozado. rebozado tamén valía. Pero con arroz, no, Pero con arroz, Tamén con ajo, non. Como dicir. Deixa que vayamos pa fora que mirarás tú.